Welcome et bonjour à vous, passionnés des 12 mesures, des sons cristallins et des voix qui chantent le désespoir, mais aussi la vie, sans oublier la rage. Il y a dans le blues quelque chose d'unique, d'intemporel, une musique qui est née dans la douleur et la résilience, forgée, on le sait, dans les champs de coton du sud des États-Unis, puis portée par les grandes migrations vers les grandes villes comme Chicago, Memphis ou Détroit. Le blues est avant tout une voix rauque, un cri du cœur, et bienvenue à bord pour un nouveau voyage musical dans l'âme du blues. Alors aujourd'hui, direction les racines profondes du blues, cette musique qui a traversé les âges, les frontières et qui, de par sa puissance, a influencé tout un pan de la musique contemporaine. Oui, je parle bien du American Folk Blues Festival. Alors, le American Folk Blues Festival, c'est bien plus qu'un simple événement. C'est une véritable légende vivante. Un rendez-vous incontournable où les plus grands maîtres du blues folk américain se sont donné rendez-vous. Des pionniers du genre aux étoiles montantes, tous ont laissé leur empreinte dans ce qui est désormais une institution. De Muddy Waters à Howlin' Wolf, en passant par John Lee Hooker ou encore Son House, chaque année, ce festival a mis en lumière des figures qui ont redéfini le blues dans sa forme la plus brute et la plus authentique. Alors, c'est un festival qui a traversé l'Atlantique pour faire découvrir aux foules européennes l'essence même du blues américain. Des guitares rugueuses, des voix éraillées, un groove imparable, et puis surtout cette atmosphère inimitable où chaque note semble être cri du cœur. Un véritable concentré d'histoire, de passion et de tradition, le tout porté par des artistes d'exception. Alors, si vous êtes prêt à vibrer sur ces sonorités intemporelles, à vous plonger dans l'âme du folk blues américain, écoutez bien ceci. On vous offre aujourd'hui une petite immersion dans l'univers brut et puissant du American Folk Blues Festival. Alors aujourd'hui, nous nous plongeons dans l'histoire d'un événement qui a transformé le blues en un phénomène mondial. Et oui, c'est un événement qui a non seulement révélé certains des plus grands noms de la scène blues, mais qui a aussi créé un pont entre l'Amérique et l'Europe. Bienvenue donc dans l'histoire du American Folk Blues Festival. Le festival américain du blues est bien né tout simplement en 1962, fruit de la passion d'un homme, Horst Lippmann, producteur et passionné de musique. Alors Lippmann avait compris l'énorme potentiel du blues et puis il cherchait surtout à faire découvrir cette musique à un public nouveau, tout public, un public blanc et surtout européen qui n'avait que peu de contact avec la scène américaine. C'est ainsi qu'il organise le premier festival à Hambourg, en Allemagne, et il invite des légendes du blues, des géants qui allaient redéfinir le genre. Alors, il faut vous imaginer des artistes comme Muddy Waters, Howlin' Wolf ou Sonny Boy Williamson, Little Walter ou encore John Lee Hooker, se produisant pour un public européen totalement conquis, mais encore souvent ignorant du pouvoir brut de leur musique. Alors, l'AFBF fait sa première tournée européenne en 1962, c'est carrément une révolution. Les bluesmen du Delta et les bluesmen de Chicago débarquent en Europe, où le blues est perçu comme un art profond, un héritage culturel presque mythologique. Alors en Europe, la scène est plus ouverte, le public est plus réceptif à l'authenticité brute de ses performances. Muddy Waters, le roi du Chicago Blues, débarque avec sa guitare, son amplificateur et son charisme légendaire.
Il propulse son blues électrique, son style incisif et énergique, à toute une nouvelle génération de fans. Mais on oublie et on retrouve surtout Howlin' Wolf avec son cri guttural unique, déchaînant les foules avec une énergie qu'aucun autre n'égale. Alors ça serait un peu réducteur de dire que ce sont ces seuls artistes qui sont les seuls à marquer l'histoire. Non, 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 la FBF accueille aussi des figures de blues plus traditionnelles, comme Sonny Boy Williamson, attention, deuxième du nom, ou bien Willie Dixon, ou encore Tampa Red, qui apportent avec eux leur style distinctif, enraciné dans les traditions du Delta et du blues. Alors on peut le dire que c'est ici en Europe que la musique blues prend réellement une dimension internationale. On se souvient qu'aux États-Unis, il y a quand même la ségrégation et que le blues est bien réservé surtout pour la communauté afro-américaine. Alors ces musiciens ne sont plus juste des légendes américaines, non, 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 non. Ils deviennent des icônes mondiales. L'impact du American Folk Blues Festival est immédiat. Alors une autre particularité, c'est que l'événement tourne chaque année dans plusieurs pays européens, devenant un rendez-vous incontournable pour les passionnés de blues. La tournée durera jusqu'en 1980, bien que la scène européenne continue de vibrer au son de ces pionniers du genre. L'AFBF n'a pas seulement permis à ces musiciens de rencontrer un public fidèle en Europe, non, il a aussi lancé une vague de reconnaissance internationale pour le blues, contribuant à sa réintégration dans la culture musicale populaire des années 1960 et 1970. Alors, pour les pluralistes tels que je suis, l'AFBF marquait surtout une sorte de retour aux racines, et en particulier les jeunes musiciens européens, souvent influencés par le rock, se sont rendus compte que leurs propres influences musicales, des groupes comme The Rolling Stones, Led Zeppelin ou encore le fameux Eric Clapton, étaient directement issus de ce blues brut. Les performances du American Folk Blues Festival ont été filmées, capturées dans des archives historiques. On peut y voir de nombreux concerts qui ont été immortalisés sur des disques live ou en documentaire, créant ainsi un héritage sonore et visuel unique, permettant justement à ces performances d'être partagées à travers les générations. Alors, parmi les albums mémorables, on trouve tout d'abord des enregistrements live comme Muddy Waters and Howlin' Wolf, live at the American Folk Blues Festival en 1964, mais aussi John Lee Hooker dans son fameux Live at the American Folk Blues Festival 4 ans plus tard en 1968. Abordons maintenant un peu l'aspect filmographique. Plusieurs documentaires et concerts du festival ont été capturés, dont The American Folk Blues Festival, intitulé The British Tour en 1964, Blues According to Lighting en 1970. Et puis le American Folk Blues Festival a fait du blues une langue universelle. Il a permis à l'Europe de se connecter tout simplement à l'Amérique, de comprendre l'histoire du peuple afro-américain et de célébrer cette musique née dans la douleur et la lutte. C'est là justement à l'intersection de la culture afro-américaine et de l'audace européenne que la musique blues a trouvé une nouvelle maison. Alors ce n'était pas juste un festival, c'était une déclaration. Le blues est immortel et sa voix continuera de résonner à travers le monde. C'est sur ces quelques mots que l'on se dit à très bientôt pour notre prochaine escale musicale, ici même, sur votre nouvelle émission dédiée au jazz, au blues et à la chanson française. Et vive le swing!